Hair. Eggplant. O, dali na. Lola. Lola. Hot dog. Dog. Eggplant. Mipak. Eggplant. Sabi mo. Mipak. Eggplant. Mipak. Dalandan. Nanan. Apple. Apple. Puput. Apple. Apple. Susi. Nani. Tuti. Ibon. Limon. Ibon. Limon. Bird. Bird. Car. Star. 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 Putok. Putok. Yeah. Putok. Sabi mo. Yeah. Putok. No. Sabi mo, putok. Hot dog. Sabi mo. Wala yan. Hot dog. Spider. Sabi mo nga, ibon. Wincy spider went up the water spout. Down came the... Wag na, lie down na lang. Pero, No. Sige na. Sabi mo. ipit. Sabi mo nga, Ipit. ibon. Ay, ayoko na. Sige na, ayoko na. Tali. Star. Paa. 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 Ang papa. Feet. Legs. Hair. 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 Ay, huwag mo paluin yung ulo mo. Hair. Nose. Sabi mo. Ball. Moon. Moon. Ibon. Hot dog. Hot dog. Unan. Eggplant. Unan. Opo. Ito po. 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 Sabihin. Ha? Sabihin mo. Po. Opo. Sabihin mo. Opo. Putok. Sige na. Ay, ayoko na. Ayoko na. Sabi mo, putok. Anong tunog ng bird? Bird? Anong tunog ng bird? Ng car. Ng airplane. Ng dog. Ng dog? Ano yung tunog ng dog? Ng chicken. Ng tiger. Ano yan? Nung cat. Ng car. Ng frog. Kukak. Ng camera. Ng clock. Ano na? Ano yung tunog ng clock? Ayusin mo. Tik-tak. Ng monkey. Monkey? Duck. Ng duck. Quack. Paano iyak si Baby Iya? Paano iyak? Paano? Si Ashley, paano umiyak? Sabi na lizard. Ano sabi ng lizard? Ganun ba yon? Ano yan? Ano yan? Dugo? Dugo. Ay, dudugo yan. Huwag mong kamutin. Dudugo. Opo, dudugo. Sabihin mo nga, hotdog. Ibon. Lola. Lolo. Mamu. Mama. Mami.
Baba. Ba. Ah. Bebe. Be. Be. Bobo. Bo. Ilong. Yung. Yung tenga. Yung. Bulol. Hello. Buhok. Sabihin mo dali. Buhok. Dali na. Hair. Ay, ayoko na. Ayoko na. Hair. Yeah. Ipin. Me. Me. Mimim. Bulol. Hello. Bolol. Si Ash. Hoy, hoy. Uy. Hoy. Patay. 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 Putok-putok. Hello. Sabihin mo, opo. Sabihin mo na. Putok. Opo. Putok-putok. Bo. Pupo. Ano yung pupo? Oo. Oo. Titi. Tik. Tik. Pipi. Be. Be. Dodo. Toto. Dada. Sabihin mo na. Dada. Da. Da. Iya. Yeah. Spaghetti. Si. Spaghetti. Sabihin mo. Nan. Ja. Jabi. Wala pa nga eh. Jollibee. Mi. B. Macdo. Ot. Ot. Macdo. Ot. Ot. Ayusin mo. Macdo. Bo. Do. Mac. Do. Mac. Papi. Papi. Dog. Dog. Pig. Dog. Pig. Bird. Pig. Bird. Horse. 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 Tie. Star. Tie. Light. Tie. Airplane. Tutot. No. No. Airplane. Airplane. Hands. Ay. Sabi mo. Piki. Slip. Sleep. Sleep. Nose. Water. Sabi mo. Water. Hash. Sabi mo. Water. Go. De. Juice. Do. Coke. Do. Coke. Do. Royal. Yay. Putok-putok. What? What? Do. Pipi. Big. Big. Si daddy mo. Gulong. No. No. Bahay. Papay. Ano? House. Dahon. No. Dahon. Na. No. Lakasan mo. Na. No. Lakas pa. Sigaw, sigaw. Paano sigaw? Sigaw ka nga. Ingay. Paano ingay? Ah! Pogi. Sabi mo, pogi. Bo. Di. Daddy. Tati. Pogi, daddy. Tati. Pogi. Pangit. Tati. Pangit. Tati. Baho. Tati. Sino maganda? Bed. Sabi mo, bed. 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 TV. Bed. Sino maganda? Bed. Si Ash. Tingnan mo muna. Sino maganda? Hush. Sino mabango? Hush. Sino cute? Sino pangit? Hush. Pangit ka pala. Pangit ka. Sino baho? Tati. Sinungaling. Sino baho? Tati. Sino pangit? Tati. Sino maganda? Sabi mo, beef. Beef. Pork. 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 Ay, ayoko na. Ayoko na. Maling. Egg. Egg. Mac. Anong mac? Eggplant kasi. Ay, naku, Ash.